mengganti knalpot CB150R dengan knalpot nih. Rifki muffler, oke. Ya, itu knalpot Satria CKD kita ganti. Dan ini adalah suaranya. Akan saya ganti dengan Rifki muffler, oke. Cek itu. Oke, knalpot sudah terpasang dan kita cek sound suaranya. Oke, itu adalah review knalpot RMF yang dipasang di CB150R. Oke, terima kasih, jangan lupa share, like, komen, dan subscribe. Oke.